Dentro l'occhio mi vanno Sì, guarda, Sebastiano è circondato Dalla testa No, non ce la faccio più con questo cazzo di gianzare Dalla testa è freddo Deve fare così Basta, oh, basta Ma se fa così sta fermo Ma che se ne faccio forza Ma no, andiamo a far così Se mi fai scusare Che far levantare ho fatto lo tu Grazie